Mālō ʻOtua ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo Hoʻo ʻAfio ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e ʻuli mei heʻemau ngaahi moʻui. Kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola he Tohi Tapu, ke ne hanga ʻo fakahinohino kimautolu ʻa e meʻa ʻoku taau ke mau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku taau ke mau moʻui ʻaki, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fai atu mei he fale ni kiate kimoutolu mo Afu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni pea mo e Kāinga Lotu Tohi Tapu, polokalama fakauike foki eni, ʻoku fakataha pē pea mo ʻetau polokalama haafe houa, ʻi he fakahola pē mo ia mei he fale ni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku langa hake ai hoʻo moʻui fakalaumālie. Tui pē au ʻoku ʻi ai pē siʻa niʻihi ʻoku nau ō mai ki he polokalama ke fai hotau sivisiviʻi. Ka ʻoku ou ʻamanaki lelei pē, ngāue pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu naʻa mo kimoutolu ko ia. ʻE lava pē ke hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakatafoki hoʻomou moʻui, ke mou tui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fai ai hano liliu kava ʻetau moʻui ke tau tupulekina ʻo ʻāsili hoko kia Sīsū he tapa kotoa pē. Tau fanongo mai foki ʻia Mātiu vahe, ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu. Tau tau mai eni kia Mātiu vahe 5, ʻoku tau kamata eni e malanga he moʻunga he uike ni. ʻA ia ko Mātiu vahe 5, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 12, tau sio ki ai pe ko e ngaahi monūʻia ia. Ko e uike ni, ko e uike ni ʻoku fakamanatu ai e taʻu 200 ʻo e lotu. Pea ʻoku fakakaveinga pē ia ʻi he uike ni, ʻi he konifelenisi ʻa e Uēsiliana, ko e Tonga, fonua monūʻia, ko e ʻOtua ʻa Sihova. Ko ʻetau fakamālō ai ko e moʻoni ia. Fakakaukau ʻe toʻo mei he kiʻi himi, ko e taha e ngaahi fatu ko ē ʻoku tānaki mai ki heʻetau ngaahi himi. Ka ko e tefitoʻi fakakaukau, makatuʻunga e fakakaukau e monūʻia ʻa Tonga, haʻu mei he himi 391. Ko e naʻa tau tuʻu he kiʻi fonua ʻi ʻōseni pea naʻe ʻikai ke tau maʻu ʻOtua, naʻa tau masiva he lelei. Pea ko e tuʻunga ia ʻo ʻetau malaʻia, hotau kiʻi fonua ni. ʻIkai ke tau maʻu e ʻOtua moʻui. Naʻa tau maʻu ʻe tautolu e ʻotua, ko e ngaahi ʻotua mate, ngaahi ʻotua ʻo natula, ngaahi ʻotua ʻe tukufakaholoa, Tangaloa, mo Maui, mo Hikuleʻo, mo hai fua e ngaahi ʻotua ʻe tukufakaholo ko ē ʻo ʻetau lotu Tonga. Ka naʻe ʻikai ko e ngaahi ʻotua ia naʻa nau lava ke fakamonūʻia kitautolu. Tau pehē leva ʻe he himi 391, kuo monūʻia eni e kiʻi motu ko ē naʻe tuʻu ʻi ʻōseni naʻe taʻemaʻu ʻOtua. Koeʻuhi he naʻe tuʻu ki ai e lotu, pea fanongo e kiʻi motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, pea tafoki ai ʻa e houʻeiki mo e hau. ʻA ia ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke fakapapauʻi kiate kitautolu, ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia naʻe ʻomi ʻe he kau misinale, ko e lotu ia ko eni ʻoku tau fakamanatu ʻi he uike ni ʻa hono taʻu 200, ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻA ia foki naʻa tau fakamatala, ko hono ʻuhinga fakahingoa e lotu Tohi Tapu, he naʻe ʻi ai pē lotu ʻetau ngaahi kui he kuonga kimuʻa. Ka ko e lotu ki natula ia. Ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. He ko hono ʻuhinga ko e lotu ia, ko hotau fatongia ke totonu ki he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ngaohi kitautolu, pea ʻoku vaheua maʻu pē fatongia ko ia, ko e meʻa ke tau tui ki ai hotau ʻatamai, mo e meʻa ke tau fai ki ai, tau moʻui ʻaki. Pea ko e ongo meʻa lōua ko ia, ʻi he lotu Tohi Tapu, fakahinohino kitautolu ʻe he Tohi Tapu ke anga fai ʻo ʻetau tui. Pea ko ia ko e meʻa sivi pē ia ʻo ʻetau lotu, ʻa e Tohi Tapu. ʻOmai maʻu pē ia ʻo siviʻi ʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē, pea naʻa mo ʻetau ngaahi polokalama ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē au te ke fanongo mai ki heni. ʻOku ke toʻo mai meʻa sivi ko ē Tohi Tapu. Pea ko e fakaava Tohi Tapu ke ke sio ki ai. ʻOku ʻikai ke ke lava muimui ʻi he polokalama ko eni. Kapau ʻoku ou fakamatala atu ha meʻa ʻoku ʻikai ke tuʻu he Tohi Tapu, pea ʻoku totonu ke liʻaki koe mole ho taimi ʻo fanongo mai ki he polokalama ko eni. Ko hono moʻoni ia. Ko e konga foki eni ʻoku tukupā ko ē hono hilifakinima au he faifekau ʻi he Siasi Uēsiliana, ko e tukupā naʻe pehē, te u akonaki ʻaki ʻa e Tohi Tapu pē ʻo ʻikai ha toe meʻa kehe. He ʻoku feʻunga e Tohi Tapu ke fai mei ai ʻeku akonaki ki he kakai ʻoku ou tauhi. Hono ua, kapau ʻe hake mai ha tokāteline taha mo e folofola ki he fonua, te u lea ke fakatokanga e fonua ki he ngaahi tokāteline ko ia ʻi he malanga mo e talatalaifale. Tau pē ko ʻetau talatalaifale eni ʻoku fai ko eni, neongo ko e ngāue ko eni ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo ne ʻomai ʻe ia kiate kitautolu ʻa e funga siteisi ko eni ke tau tuʻu ai. Fai ai hono malanga. Ka ko Tonga fonua monūʻia, ʻOtua ʻa Sihova. Ka ko fē ʻoku fai kiate au, ʻoku ou fai kiate kimoutolu. ʻOku anga fēfē ʻa e lau monūʻia ʻa Tonga he ʻOtua ʻa Sihova? ʻOku anga fēfē ʻetau lotu kia Sihova? ʻOku anga fēfē ʻetau ʻilo kia Sihova? Ko e ʻuhinga, ko e founga te tau fakamonūʻia, te tau ʻilo kia Sihova, ʻa e anga ʻene fakamonūʻia kitautolu, te tau ʻilo ki ai, ʻo kapau ʻoku ne tala mai ʻe ia. Ko ia, ko e meʻa ʻoku hangē tau ʻilo, ʻikai ke tau ʻilo tautolu ha meʻa, kae ʻoua kuo fakahā mai tautolu. Te tau lava pē tautolu fakakaukau, te tau lava pē tautolu hangē ha tau mate tupuʻa, te tau lava pē ʻo fakatotolo ki ai, ka kapau ʻe ʻikai ke ne fakahā mai ʻe ia, ʻikai ke tau ʻilo moʻoni ʻe kitautolu ʻa e makatuʻunga hotau monūʻia ʻia Sihova. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻene folofola, ko e founga ʻene fakahaaʻi mai kiate kitautolu. Ne fakahā mai ʻene folofola. Pea ko e ngaahi monūʻia ko eni ʻo Mātiu vahe 5 veesi 1 ki he 12. Ko e ngaahi fakamonūʻia, ko e anga eni hono fakamonūʻia. Pea ko e makatuʻunga eni hono fakapapauʻi ʻoku monūʻia ha taha ʻoku ne ʻotua ʻaki ʻa Sihova. Fakamālō pē ki he ʻOtua hono ʻomai e potu folofola ko eni ke tau lea ai ʻi he Sāpate ko eni, ko e Sāpate fakakonifelenisi eni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. He ko e talu hono fakamalaʻia kitautolu kotoa pē ʻi he angahala ko ē ʻia ʻIvi mo ʻĀtama. Malaʻia kitautolu, malaʻia e kelekele, malaʻia e ʻātakai, malaʻia e meʻa kotoa pē. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 8, naʻe lalo ʻaoa ai e meʻa kotoa pē, fakamoʻulaloa e meʻa kotoa pē ki he muna, ke fakatau ki mala, fakatau ki mate ʻa e meʻa kotoa pē ʻi natula pea kau ai mo hotau sino. Ko ʻetau fakafetaʻi ko e makatuʻunga eni hotau fakamonūʻia kuo tala ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngaahi monūʻia ko eni ko e ngaahi monūʻia ʻe hiva, ʻa eni tuʻu ʻi Mātiu vahe 5, veesi 1 ki he 12. Ko e ngaahi monūʻia kātoa ko eni ʻoku maʻu kotoa pē ʻia Kalaisi. Kuo ʻosi tala mai pē kiate kitautolu ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 1. Ha taha ke fakamālōʻia mo e ʻEiki, mo e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, kuo ne fai ʻe ia hotau tāpuekina ʻia Kalaisi, ke tau anuanu he ngaahi tāpuaki kehekehe mei he Laumālie he ngaahi feituʻu ʻo langi. So ko ʻetau ngaahi tāpuaki kotoa maʻu ʻia Kalaisi. ʻIkai ke toe maʻu feituʻu kehe. Maʻu e ngaahi tāpuaki kotoa pē ko e meʻa ʻia Kalaisi. Sai, tau kamata pē, te tau toʻotoʻo tahataha pē ngaahi foʻi monūʻia ʻe hiva ko eni. Tau talanoa ki ai, fakatatau pē ki he meʻa ʻoku fakatātā ki ai kitautolu ʻi hotau taimi. Tau kamata mei he veesi 1 ki he 3. Pea ʻi heʻene mamata ki he kakai tokolahi, naʻe ʻalu hake ki he moʻunga, pea kuo nofo hifo ia, pea haʻu ʻene kau ākonga kiate ia, pea lea ia ʻo ne akonaki kiate kinautolu ʻo pehē, ʻOku monūʻia ʻa e ongoʻi masiva ʻa e laumālie, he ʻoku ʻonautolu e puleʻanga ʻo langi. Monūʻia kinautolu ongoʻi masiva ʻa e laumālie, he ʻoku ʻonautolu e puleʻanga ʻo langi. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku monūʻia kinautolu ʻoku ongoʻi masiva honau laumālie. ʻE anga fēfē haʻo fakapapauʻi ʻoku ʻoʻou ʻa e puleʻanga ʻo langi? Sio, talamai kiate kitautolu e kakai ʻoku nau ngāueʻi, tokua ʻoku ngāueʻi. Pea ke fanongo ki he kakai ʻoku nau talamai, ʻŌ, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe te u ʻalu ki fē, te u toki ʻalu pē ʻaho ko ia pea te u fakapapauʻi. ʻA ia, mahino leva kiate koe ʻoku fanongo ki he kakai pehē, ko e kakai ʻoku nau ngāueʻi honau fakamoʻui, he ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu e fakapapau e fakamoʻui. Ko hono ʻuhinga ʻoku fakanatula pē, ko e hā e lahi ʻo e ngāue te u fai kae fakapapauʻi kuo maʻu e moʻui taʻengata? Ko e hā hono lahi? Sio, ʻoku ʻikai ke ʻilo ia. Ko e hā e lōloa ʻeku fai ngāue lelei? Koeʻuhi naʻa tau tupu kātoa pē tautolu he angahala, naʻe ʻi ai e ngaahi taʻu ʻi heʻetau moʻui, ʻuluaki taʻu ʻe nima ʻetau moʻui, naʻe ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻetau angahala, ka ʻoku tau ʻilo meia Tēvita Saame 51, naʻe fanauʻi pē kitautolu ia ko e kau angahala. Tuʻituʻia kitautolu ʻi manava ko e meʻa angahala. Sio? ʻE anga fēfē, ko e taʻu ʻe fiha? Taʻu ʻe nima, taʻu ʻe ono, fēfē ni ʻoku mate pē taʻu fitu. ʻOku ʻikai ke lahi hano taimi ʻona ke ne siʻi ngāueʻi hano fakamoʻui. Fēfē kapau te ke moʻui taʻu ʻe 80. Ko e hā e lahi ʻo e ngāue te ke fai ho taʻu 80 ke kaniseli hoʻo angahala he taʻu ʻe 80? Manatuʻi ko e angahala, ʻoku ʻikai ke hanga he ʻOtua, heʻene aoniu, ʻo ʻai ke tau mamata ki heʻetau angahala he ʻaho kotoa pē. Ka ʻoku fakafuofua, naʻe fakafuofua e tangata ko Sione Puniani, ʻoku lau miliona ʻetau angahala he ʻaho kotoa pē. ʻA e angahala ʻete fakakaukau, ʻete sio, hoto nima, ʻa e anga ʻa e oʻi hoto loto. Sio. Pea ʻoku tau ʻilo pē ʻe kitautolu e ngaahi meʻa ko ia. Ko e hā e lahi ʻo e ngāue, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ko e hā hono lahi. ʻA ia, ko e meʻa naʻe talamai ʻe Sīsū, mou ongoʻi masiva hotau laumālie. Sio, ko e tokotaha foki ʻoku feinga ke ngāueʻi hono fakamoʻui, ʻoku ne ongoʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ke piki ki ai hono laumālie. Ke piki ki heʻene ngāue, pe piki ki hono lakanga he siasi, pe piki ki heʻene fua e ngaahi fatongia ʻo e siasi. Mole ke mamaʻo ʻeku fakaʻikaiʻi, ʻoku ou faʻa lea meʻa ko eni pea ʻoku hake e ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi tokua. ʻOku ou lea ki he ngaahi pola, misinale, mo e ngaahi meʻa ko ē tokua. ʻO hangē tokua ʻoku ʻikai ke u fai e ngaahi meʻa ko ē. Mole ke mamaʻo, ko e lea eni ʻa e tokotaha ʻoku ou fua e ngaahi kavenga, fua fiefia ʻa e ngaahi kavenga kotoa pē ʻa e siasi. Naʻa ku ʻi Siaʻatoutai pē au, mole ke mamaʻo ai ke tau toe fakamāʻopoʻopo ngāue. Koeʻuhi talamai ʻe Sīsū, ko e monūʻia ʻa ia ʻoku ongoʻi masiva hono laumālie. ʻOku fēfē ongoʻi masiva e laumālie? ʻOku ou hanga ʻo fakalea ʻaki e lea ko ē e himi ko ē ʻa Molitoni ko ē himi 512. Pehē he himi, ʻikai haku meʻa ʻe maʻu, ko ʻeku piki pē ki ho ʻakau. Pea ʻoku mālie hono ʻomai e foʻi lea ko ē ko e ʻakau. Fakahingoa ʻaki e kolosi ʻo Kalaisi, he ko e ʻakau, ne fakamanatu mai ai, ko e mateʻanga ʻo Sīsū Kalaisi, ko e mateʻanga fakamalaʻia, ko ʻetau malaʻia ē. Naʻe hilifaki kiate ia, koeʻuhi ke ne ʻave ʻetau malaʻia ʻi he funga kolosi. ʻIkai haku meʻa ʻe maʻu, ko e talanoa ia ʻa e tokotaha masivesiva hono laumālie. ʻIkai haku meʻa ko ē maʻu, ka ne lahi ʻeku tangi, ka ne u fai ha fuʻu ngāue lahi. Taʻeʻaonga kotoa pē ke huhuʻi ʻeku hia. ʻOku ʻikai ke lava heʻeku ngāue lahi, ʻoku ʻikai ke lava heʻeku lotu tangi, ʻoku ʻikai ke lava heʻeku ʻaukai Taniela, pe ko e ʻaukai ʻEseta, pe ko e hā. ʻOku ʻikai ke lava ia ai. Ka ko ʻeku piki pē ki he ʻakau ko ē ʻo Kalaisi naʻe fua ai ʻeku malaʻia, pea fua ai ho malaʻia, koeʻuhi kae fakangata hotau malaʻia. Malaʻia fakafoʻituitui, malaʻia fakafāmili, ko e mala kuo ngata ia. Kae tupu e monūʻia, tupu ʻia Kalaisi ʻetau moʻui. Sio, ko e fakamonūʻia ʻuluaki ia. Ka tau hikihiki atu pē koeʻuhi kuo vave ʻetau taimi. ʻIo, ko e Saame 23. Telia naʻa ʻiloange ko e niʻihi ʻoku nau faʻa talamai, ʻoku ʻikai ke nau saiʻia ʻo ko e faʻa lea ʻaki e himi. Ka ʻoku ngāueʻaki pē ʻe Paula e ngaahi himi, ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi lea ʻa e kau filōsefa. ʻOku ʻomai kātoa pē ngaahi meʻa ko ia, pea ʻoku ʻi ai mo e kau filōsefa ʻoku hiki ʻenau lea hangē ko ʻAuka mo hai fua e kau tangata ko Lemiueli. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo atu ko e kakai mei fē, ka ʻoku ʻomai ʻenau ngaahi lea ʻo hiki tohi ʻi he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻaonga kiate kitautolu ke fai hotau akonekina, mo langa hake ʻetau loto, pea pehē pē hono ngāueʻaki ʻetau himi. Ka ko eni, ko hono potu folofola ʻo e ongoʻi masiva, Saame 23. Pehē, te u tangaki hoku mata ki he ʻAfiona, ko ʻeku ʻAfio ʻi langi. Hangē ko e hanga ʻa e mata ʻo e kau tamaioʻeiki ki he nima honau ʻeiki, mo e mata ʻo e kaunanga ki he nima hono fineʻeiki, pehē ʻa e hanga hotau mata kia Sihova ko hotau ʻOtua ni, kae ʻoua ke ne ʻofa mai. ʻOfa mai ʻEiki, ʻofa mai, kuo mau mākona fau he manuki. He manuki. ʻA ia ko hono manukiʻi kitautolu. Ka ko e anga ia ʻo e ongoʻi masiva, hanga hotau laumālie ki he ʻEiki ʻaho kotoa pē. ʻEiki, ko e hā ha folofola ke fai ʻaki hono fakakāpasa ʻeku fononga he ʻaho ko eni, ʻEiki? Tofa ange muʻa hoku hala, fakafetuʻutaki au mo e kakai, ʻomai muʻa ha lea ke u lea ʻaki. Taʻofi hoku mata mei he sio ki ha meʻa te u hē ai. Taʻofi hoku ngutu, leʻohi muʻa hoku ngutu ke ʻoua te u lea ʻaki ha meʻa ʻe hoko ko e fakalavea loto ki ha taha. Ka ha meʻa te u lea ʻaki ko e meʻa ʻe tokoni. ʻE anga ʻetau fononga. Sio, ko e ongoʻi masiva, ʻoku hanga e mata, hangē ko e hanga e kau tamaioʻeiki ki honau ʻeiki, hanga e kaunanga ki hono fineʻeiki, ka ʻoku ʻofa mai hotau ʻOtua. Veesi 4, monūʻia kinautolu ʻoku tangi, te nau maʻu ʻa e fiemālie. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē, ʻio, ko e ʻuhinga e mamahi mo e tangi ki he mamahi ʻa e loto koeʻuhi ko e angahala. Manatuʻi, ko e angahala ʻoku fiefia pē heʻene ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke mamahi ai. ʻOku nofo e angahala ʻo fakatonuhia ʻene angahala. ʻOku moʻoni ʻi he angahala ia, talanoa ko ē Saame 36. Pehē Saame 36, ʻoku ʻi ai e fuʻu sikaina ʻe maumau lao, ʻoku nofo pē ia he mata ʻo e angahala, tapu mo houʻeiki. Pea ko e meimei lava ko ē ke ʻilo ʻene angahala, toe ala atu ia ʻo maʻu ʻo fakatonuhiaʻi pē ʻene angahala. ʻIo, naʻe sai pē, naʻe ʻikai ke u mei ʻita ki ai ka ko ʻene lau mai. Naʻe ʻikai tokua ke u meimei sio kovi ka ko ʻene ʻai hono vala ʻo pehē, sio. Tau feinga pē tautolu ke fakatonuhiaʻi ʻetau angahala he taimi kotoa pē. Ka ʻoku talamai, monūʻia e kakai ʻoku mamahi koeʻuhi ko honau loto koeʻuhi ko e angahala. Mou ʻilo ko e fakaʻilonga ia ʻo e Kalisitiane. Mamahi hono loto ʻana he kei ʻasi e angahala, ʻasi ʻa e loto kovi. He ko hotau kakai ko e kakai loto kovi kitautolu, ʻilonga ʻemau nofo ko ē ʻi muli. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu ha kiʻi meʻa ʻo sai, laungaʻi ia pea kapau tala ia ʻoku ʻova tokua. Sio, ko hotau kakai pē, kakai Tonga pē ʻoku fai e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē kau Fisi, ʻoku ʻikai ke pehē kau Haʻamoa, ʻoku ʻikai pehē kau Mauli, ko tautolu ko e kakai loto kovi kitautolu. ʻIkai ke tau loto kitautolu ke pehē ʻoku lelei hake ha taha. Fai ʻe ha taha meʻa lelei hake ʻiate kitautolu. Tau loto kitautolu ke tuku hifo kotoa pē kakai ko ē. Ka ko e mamahi hotau loto, tonu ke tau fehiʻa moʻoni moʻoni ke kei ʻasi ʻa e angahala ʻi heʻetau moʻui. Pea ko hono moʻoni ē, ʻoku nofo e angahala ʻi heʻetau moʻui. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻa Paula, Loma vahe 7. ʻOku nofo e angahala, ʻoku tau nofo tautolu fiefia hotau ʻatamai tautolu he lao ʻa e ʻOtua. Tau ʻilo tautolu, tau fakaʻamu tautolu ke fai ki he folofola hotau ʻOtua. Ka ʻoku tolotui mai e fai kovi ia kiate kitautolu, ko hotau kakano, kakano mate ko eni ʻa eni ko ē ʻe kai ʻe he ʻuanga mo e kelemutu ʻi fonualoto, tapu mo houʻeiki, kakano mate ko ia. Nofo e angahala ia. Pea ʻoku feinga maʻu pē angahala ia ke tau fai meʻa ʻoku ʻikai ke tau loto ki ai. Ko e fuʻu feinga tau ia ʻa laumālie ko ē ʻoku tau fekuki mo ia. Koeʻuhi he te tau fekuki pē mo ia ʻo ke tau toki mate. Koeʻuhi ke toʻo e fuʻu sino kakanoʻia ko eni. Ke ʻi ai e ʻaho ʻe hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi pea fakatoetuʻu kitautolu, ʻo ʻomi hotau sino fakalaumālie ʻo kitautolu. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, naʻe tohi ʻa Paula, 2 Kolinitō vahe 8, ko ʻene tohi, vahe 7 mo e vahe 8, ko ʻene tohi ki he siʻi kau Kolinitō, pea naʻe fakamamahi, he ʻoku hangē kiate au ko e ʻuhinga ʻene talanoa, naʻa ne hanga ʻo valokiʻi e angahala ʻene hā ʻi he siasi. Pea naʻe mamahi e siasi, ka ko ʻene pehē naʻe mamahi e siasi ia, pea nau tafoki, iku ke fakatomala, pea fiefia ai ʻa e ʻaposetolo. He ko e kakai ko e anga pē ʻene aʻusia ko e tauhi sipi, ko e tala ko ē ki heʻene angahala ke tafoki mei ai. Pea mamahi ai ia, talamai ʻikai toe haʻu ia ki he siasi. Pea ʻoku ou fakamālō pē au ki he siʻi kakai pehē, ʻoku ou ʻofa pē, ʻoku ou tala ko, ʻalu pē ʻoku ou ʻofa pē au kiate koe. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga lea ʻaki au e meʻa, koeʻuhi ko e faʻahinga ʻuhinga. Naʻe feinga ke fakalavea ho loto he ʻilo te ke fakatomala ai. He ko e meʻa pē foki ʻe ua hoko e lavea e loto, ko ʻene ʻita ʻana ʻo ʻalu ʻaupito, pe ko ʻene mamahi ʻo iku ke ne fakatomala. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu Loma vahe 8, ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻoku fai ʻiate kitautolu, ko ʻene tataki kitautolu ʻoku mahino e meʻa ko eni, ko ʻene tataki kitautolu ki ha meʻatokoni, tataki kitautolu ki ha fuʻu monūʻia fakapaʻanga, ko e tataki ʻa e Laumālie, ʻoku ne tataki kitautolu ke tau ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala. He taimi kotoa. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku tangi. Tangi mamahi koeʻuhi ko e angahala. ʻOku ʻikai ngata pē angahala ʻetau moʻui, ka ʻoku tangi mamahi koeʻuhi ko e hā e angahala he moʻui. Ke ongoʻi mafasia hoʻo moʻui, hoʻo sio ki he fonu e fonua, he faitoʻo konatapu mo e feʻauaki, mo e fāʻele tuʻutāmaki, ʻa e kona, naʻe lele fuʻu paati ʻanepō ʻi loto hala Tāufaʻāhau, ko e poupou ai pē ia ki he moʻui ʻa e kakano heʻetau fānau, e kona mo e feʻauaki. ʻOku ke mamahi ai. ʻOku ongoʻi he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke tau toe mā kitautolu ia he fāʻele tuʻutāmaki ʻetau fānau. ʻOmai pē ia, toe ʻai fuʻu kātoanga mali, ʻa tautolu toe kātoanga mali. Tuʻu mai kiʻi fefine, ʻoku toe pē ngaahi ʻalau ʻaho ia pea fāʻele tapu mo houʻeiki. Tuku ke tau mā, mamahi hotau loto he angahala, pea tau ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala. Ko hono hoko, monūʻia hono hoko, monūʻia ia ʻoku angamalū, he te nau maʻu e fonua. Veesi 5 ia, Mātiu vahe 5, folofola tonu ia hotau ʻEiki. Ko e ʻuhinga e angamalū, ʻoku pehē ʻe Molitoni ko e monūʻia e anga faʻa kātaki. Ko e angamalū, ko e tokotaha ʻoku malū pē hono anga, ka ʻoku ʻita, ʻoku ne fai pē ia ʻene ʻita ʻi he angamalū. Fai pē ke molumalu ʻene ʻita. Ka ʻoku ne lea molū, fai pē. ʻA ia ko e tokotaha ʻoku fetaulaki ʻi hono natula, ʻa e natula ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e laione mo e lami. ʻOku talanoa ki ai ko ia Fakahā vahe 4, ko e laione ia ʻo Siuta. Ka ko e lami ia naʻe pekia, ko ʻetau ngaahi angahala, naʻe fakavaivaiʻi ia, pea ne iku ʻo pekia ko ʻetau ngaahi angahala, sio, ka ko e laione ia. Ko e laione ʻoku tuʻu ia ʻo lea. ʻA ia ko e fakakaukau pē, ko e taimi ʻoku tuʻu kāivi ai ko e lea mālohi. ʻOku lea mālohi pē folofola ange ko ʻetau polokalama ko eni. Ka tau ko e lami, tau ʻofa ki he siʻi kakai ko eni. ʻOku nau hē he ngāue ʻa e angahala heʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻamu ke nau siʻi tō ki mala, tau fakaʻamu ke fakamoʻui kinautolu, tau fakaʻamu ke fakahaofi kinautolu, tau fakaʻamu ke ʻomai kinautolu, haofaki kinautolu mei he malaʻia. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻoku ua pehē. ʻOku tau lea mālohi ko e angahala, ka ʻoku tau hanga ʻo fakamolū hotau loto, koeʻuhi ʻoku tau fakaʻamu ke mahino ʻoku tau ʻofa ki he siʻi kakai ko ē. Ko e siʻi kakai, kau faifekau, ʻoku nau siʻi nofo he ngaahi siasi ko eni ʻoku tali e fakasōtoma. ʻOku moʻoni ʻoku ʻikai ke tau tui tatau kitautolu mo kinautolu. Ka tau ʻofa pē kinautolu, kia kinautolu, tau fakaʻamu kitautolu ke mahino ʻaupito ʻoku tau ʻofa pē kiate kitautolu. Ko e hā e meʻa ko eni angamalū ʻia Sīsū, pekia ko ē ʻa Lāsalosi. Talamai naʻe ngaue e fatu ʻo Sīsū heʻene ʻita ko ē. He hangē ʻoku faʻifaʻiteliha mate ʻo aʻu ki siʻono ʻofaʻanga ko Lāsalosi. ʻIkai ke pehē mai mate ko hai. ʻA ia ʻoku ou ongoʻi ko e laione, taimi naʻe laione ʻa Sīsū, ʻita Sīsū. He mate heʻene pehē fau pea ne laka atu. Fekau ke fakaava e fonualoto. Pea ne lotu ki he ʻOtua ke fakatoetuʻu e mate. Sio, hā ʻi hono anga ko ē. Angamalū pē ka ʻita hono laumālie. Koeʻuhi, faʻiteliha pē. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻa ne fakamalaʻia ko ē kau taki lotu ʻi Mātiu vahe 23, ko hono fakamatala e laione. Ko e fakamatala e laione, ʻoku ʻita hono laumālie he kakai ko ē ʻoku nau lau ko e kau taki ʻo e lotu, ka ʻoku nau taki hē ʻi he kakai, ʻo nau tō ki malo, fai ʻenau lotu ko e meʻa fakahāhā ʻi tuʻa pē, fufulu e tuʻa ipu, kae liʻaki e loto ipu, nau ō feingaʻi mai e ngaahi laumālie ke fakahēʻi kinautolu. Sio, ko e taimi ʻoku lea pē ai ʻa Sīsū ʻo ne fakamalaʻiaʻi ko ē ʻa e kau taki lotu, tatau pē ko e laione moʻoni pē. ʻIkai ke ne toe pehē atu ia ko e hā e kau taki lotu. Lea ʻo ne tala e moʻoni kiate kinautolu. Pea ko e meʻa ʻoku ou lea ʻaki mo au, ko e kakai faingataʻa taha ke fakahaofi mei heli kimautolu kau faifekau. Pea ʻoku ou lea pē au kiate au ke fakatokanga. He ʻoku ou sio e kau faifekau naʻa nau kamata lelei pea takihēʻi kinautolu he mafai, takihēʻi kinautolu he koloa, takihēʻi kinautolu he ngaahi meʻa kehekehe pē ʻa e māmani ko eni. Pea fakaʻosiʻosi ʻenau moʻui ʻanautolu, ʻoku ʻikai ke nau toe maʻu ʻe nautolu, nau kei faifekau pē nautolu, ʻoku ʻikai ke nau toe maʻu ʻe nautolu e māsila fakalaumālie ko ē naʻa nau maʻu ʻi he kamataʻanga. ʻA ia, ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu ʻo lea mālohi ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Tau lea ki he ngaahi meʻa ʻoku hē ai e siasi, ʻio, fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pē ʻa e taau ke tau sio ke tukulolo e kakai fefine ki he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Naʻa ku fanongo ki hono tukuakiʻi au ʻe he kau faifekau he faʻa lea ki he kakai fefine, ʻo pehē ia tokua, ko e tau lea, ko e lea ko ē ʻa e folofola ko ē ke taʻofi e maʻu lakanga ʻa e kau fefine he siasi, mo e ʻai ke ʻai honau tatā mo honau pulou, tokua ko e tuku hifo ia ʻo e langilangi ʻo haʻa fafine. Kāinga, ko hotau ʻOtua ko ē ʻoku ne lea ʻaki mai e ngaahi meʻa ko eni, ko ē naʻa ne ngaohi e tangata mo e fefine. Ko ē ʻoku ne ʻilo, talamai ko hotau ngaahi ʻū mēmipa naʻe hiki, ʻoku ʻikai ko e tuku hifo. Ko e founga pē eni te tau fakalangilangi ʻaki hotau ʻEiki heʻene folofola. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fakamahino e meʻa ko ē, ʻikai ko e tuku hifo e langilangi e kakai fefine. Mole ke mamaʻo. Ka ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu ʻa e kehekehe pē ʻo e fatongia ʻo e kakai fefine mo e kakai tangata ʻi he lotu. ʻIo, ʻoku ʻatā e kakai fefine ke nau malanga ʻi ʻapi, nau akonekina ʻenau fānau, ʻatā e kakai fefine ke nau faiako he siasi, nau fai ngāue ki he potungāue ʻa fafine, nau pule he ngaahi potungāue ako, koeʻuhi kuo akoʻi ko honau fatongia ia, ʻatā e fefine ke ne fai e ngaahi meʻa ko ia. Meʻa pē ʻoku taʻofi e fai akonaki he Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻuhinga pē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke tuku hifo. ʻUhinga e maʻu e langilangi ʻo e fefine. ʻUhinga e ʻai hono ʻufiʻufi hono ʻulu, koeʻuhi he fakalangilangiʻi e siʻi fefine. Te ne ʻilo ai ʻoku ʻufiʻufi ʻe ia e langilangi ʻo e tangata, kae tuku ke hā pē ʻa e langilangi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he lotolotonga ʻo e siasi. Sio, naʻe langa ko ē ko Mātiu vahe 23 ia naʻa ne fakamalaʻia ai e kakai ko ē. Ka ne fakamonūʻia ʻe Luke vahe 11, ha taha ʻoku fanongo ki he folofola pea fai ki ai. ʻE kāinga, ʻoku fakaʻamu pē te ke fanongo ki he folofola ko eni, kapau ʻoku ke ʻita hoʻo fanongo ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku lea ʻaki e folofola, pea ke ʻeke kiate koe, ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻita ai? Ko e hā e meʻa ʻoku hanga he ʻEiki ʻo fakahohaʻasi koe ke mamahi ai he lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua? ʻIkai ko e fakaʻilonga e ngāue ʻa e Laumālie kiate koe ke ke tafoki, ke fakatomala, ke ke tui ki he folofola hotau ʻOtua, ke ke fakaava ho loto ke ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate koe, ke ne hanga ʻo liukava hoʻo moʻui ke ke tukulolo kakato ki he folofola ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku fakamonūʻia ai ʻa Tonga he tau aʻusia senituli ua ko eni ʻo e lotu. Ko Mātiu vahe 9, talamai naʻe siʻi langa hono fatu ʻo naʻe ʻofa, sio ki he kakai hangē ko ha fanga lami ʻoku ʻikai hanau tauhi. Sio, ko e laione ne fakamalaʻiaʻi e kau taki lotu, ko ʻenau takihēʻi e kakai. Kuo ne langa hono fatu he ʻofa, he sio ki he fanga sipi taʻe hanau tauhi pea ne fafanga kinautolu. Ko hono ono, veesi hono ono, monūʻia kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ke māʻoniʻoni, te nau fonu ai. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou ʻilo ko e kau angahala, ʻa ia ʻoku tau ʻilo ʻoku tau malaʻia he angahala, ʻoku tangi hotau loto he ʻaho kotoa pē, tau fiekaia mo fieinua ke māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Hangē ko e lau ko ē ʻa Tēvita he Saame 42 mo e 43, holi ko ē ʻa e hainite ʻa e tia ki he tafenga vai, pehē holi hoku laumālie ki he ʻOtua ke u ʻinasi he māʻoniʻoni ʻoku foaki mai mei he ʻOtua. ʻA ia ko e māʻoniʻoni ia ko eni ʻoku talanoa ki ai, ʻa ia ʻoku fiekaia mo fieinua ke māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni ia tau ngāue, tau ngaahi ngāue lelei, mole ke maʻu ʻa e fakatahaʻanga e ngāue lelei ʻoku mahuʻinga. Ko kitautolu kuo huhuʻi ʻe Sīsū Kalaisi, talamai ʻe Taitusi vahe 2, tau mateakiʻi e ngāue lelei kotoa pē, pe ko e siasi, pe ko e puleʻanga, fai lelei pē koe ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pē tautolu ʻoku ʻikai ke maʻu ha māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻe heʻetau ngāue lelei. Manatuʻi e Fālesi ʻi Luke vahe 18, tuʻu ia ʻo pōlepole heʻene ngaahi ngāue kotoa pē, ʻo aʻu ke pehē ʻoku kehe ia mei he pōpilikane. Talamai ʻe Paula, 1 Kolinitō vahe 1 veesi 30, ko hotau māʻoniʻoniʻanga ʻoku mai ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe pehē ko e monūʻia kinautolu ʻoku fieinua mo fiekaia ki he māʻoniʻoni, he ʻe fakamākona kinautolu. ʻIkai ke pehē ʻe te nau fakamākona kinautolu ʻe kinautolu. Ka ʻe fakamākona kinautolu ʻe he ʻOtua. He ko e māʻoniʻoni ʻoku tau fiemaʻu, ko e māʻoniʻoni ʻoku foaki mei he ʻOtua, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku foaki maʻatautolu ʻia Kalaisi ke tau māʻoniʻoni ai. Pea liliu he māʻoniʻoni ko ē ʻetau moʻui ke tau tupulekina he ʻaho kotoa pē. Fufulu ʻetau ngaahi angahala, fakatapui ʻetau moʻui, pea ngaohi he māʻoniʻoni ko ia kitautolu, ko hono fuʻu ivi ʻona ke ne fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, ngaohi kitautolu ke tau taau mo hēvani mo e moʻui taʻengata. Ko e veesi hono 7 ʻo Mātiu vahe 5, ʻoku monūʻia e manavaʻofa, he te nau maʻu ʻa e ʻofa. ʻIo, ko e ʻuhinga e manavaʻofa ke tau fai meesi. Hangē naʻe fai meesi e ʻOtua kiate kitautolu e kau angahala. Ko e meesi, ko e foaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku ʻikai tuha mo kitautolu. Ko e ʻatu ko ē e angahala, ʻe fai hia, ʻa e hia ki he fakamaauʻanga, ʻoku tuha ke tautea, pea pehē ʻe he fakamaau ʻoku meesi ia ke ke hao koe, ke tonuhia koe. Faihala e fakamaau ka fai meesi ia ki he tokotaha ko ē. Ngata pē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku makatuʻunga ai ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua ʻi heʻene tuʻutuʻuni kiate kitautolu e kau halaia, tonuhia koe halaia, kuo fua ʻe ha taha kehe ia ʻa hoʻo hia. Ko e fai meesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, tau fai meesi. Siʻi kau faifekau, naʻa mau aleaʻi naʻe toʻo honau ngaahi lakanga. Te ongoʻi pē kita te ʻofa kia kinautolu. ʻIkai ke te ongoʻi kita ia te lelei ange kinautolu. Te ʻofa kia kinautolu, fakaʻamu ke fakafoki kinautolu mei he ngaahi ʻulungaanga kuo nau ʻalu ai, ke fakafoki mai kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke nau moʻui. Ko e veesi hono 8, monūʻia e loto maʻa, he te nau mamata ki he ʻOtua. Kāinga, ko e ʻuhinga e loto maʻa, ko e loto kuo lanu he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga hono lanu, he ʻoku toutou lanu he ʻaho mo e ʻaho ke ngaohi ʻetau moʻui ke maʻa pea tau angatonu. ʻOku ʻikai ko e maʻa eni ʻi tuʻa. Moʻoni tonu pē ke maʻa tuʻa. Lea maʻu pē kiate kimoutolu e ngaahi husepāniti. ʻAnge ha siʻi sēniti ke ʻalu hohoa ngaahi hono ʻulu, ʻai hono loungutu, tapu mo houʻeiki, ʻai hono ngeʻesi nima, ʻai ke fakaʻofoʻofa ʻa tuʻa. He ʻoku ʻikai ke pehē ko e faʻahinga meʻa ke pehē tokua ʻoku ʻuli pē ʻa tuʻa ai ka ʻoku maʻa loto. ʻOua, ka maʻa loto ʻe maʻa pē mo tuʻa ia. Tonu ke fakamaʻa pē, ka ko e talanoa ko eni, ʻoku talamai ko e maʻa ko ē ʻa loto. Te tau fiefia pē kitautolu, ʻe mahaki mai meʻa ko ē, ko e ʻuhinga e maʻa ʻa loto, ko ʻetau tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai e fuʻu fiefia ʻoku maʻu ai, fiefia e fakamoʻui, pea ʻoku mahaki ia ki tuʻa. Ko e koto fiefia, ko e loto, ko e moʻui faʻa lotu, ko e moʻui fiefia he foaki, nima homo, ʻoku fai fufū pē ʻaukai, pea ʻoku ʻikai ke ʻaukai ia mei he meʻakai, ka ʻoku ʻaukai ia ko e angahala. Ko e maʻa eni ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua ke tauhi ʻaki hotau loto, ko ia te tau mamata ki he ʻOtua. Mou ʻilo ko e ʻOtua ʻoku maʻa. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻuli, ʻuli e meʻa kotoa ia ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻa kiate ia. Ka ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko ʻetau lau ko ē folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau sio taʻepūlou ai ki he langilangi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku liliu ai kitautolu, tau hiki mei he langilangi ʻe taha ki he langilangi ʻe taha. Ko e fakaʻamu ia, ko e kakai monūʻia e maʻa hotau loto, te tau mamata ki he ʻOtua koeʻuhi ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku ʻomai, ko e maʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, toutou lanu hotau loto he ʻaho kotoa pē. Ko hono hoko ʻoku talamai monūʻia e faʻa fakalelei pe ko e faʻa fakamelino, ko e ui ʻa kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kāinga, kuo fai ʻe he ʻEiki hotau fakamelino mo Kalaisi, ʻia Kalaisi. Tau fakamelino mo e ʻOtua ʻia Kalaisi. Pea ʻoku ʻomai ia kiate kitautolu, ko e melino ia ke tau ō mo ia. ʻIo, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 12, kehe pē ke makatuʻunga ʻiate kita ke te nofo melino mo e kakai kotoa. He ko e pē kakai te te fakamolemoleʻi kita ia, ka ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo fakamolemoleʻi kita. Pea te te tuku pehē ai pē, kehe pē ke mahino kuo te fakamolemole. Ko Sīsū, ko e Pilinisi ʻo e melino, ʻe kau ngaahi husepāniti, ko tautolu e Pilinisi ʻo e melino hotau ngaahi fāmili. Ka ʻoku ʻi ai ha kovi hoto hoa, ko koe te ke ʻalu ʻo fai fakalelei. Ka tau pē pe ko e tonuhia pe ko e halaia, ʻalu koe ʻo fai kole fakamolemole. Ka ʻoku ʻalu ho mali, ʻalu ʻo kumi ho mali ʻo fakafoki mai ke ne ʻilo ʻoku ke ʻofa ki ai. ʻOku lava pē ke fakalelei ʻetau nofo, tau moʻui fakafoʻituitui, ʻai ke tau maʻu melino, fakapapau ʻetau maʻu melino mo hotau ʻOtua. Tauhi hotau ngaahi vā fekauʻaki, tauhi ʻaki e melino ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku nau fehiʻa kiate kita, ʻalu pē koe ʻo lea lelei ki ai. ʻAlu pē koe ʻo ʻave hoʻo melino ki ai. Ko e fakaʻosi leva, ko e konga fakaʻosi leva, monūʻia kinautolu fakatangaʻi, koeʻuhi ko e māʻoniʻoni ʻo kinautolu ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Monūʻia kimoutolu ka manukia mo fakatangaʻi mo lohiekina kimoutolu ʻi he meʻa kovi kotoa pē koeʻuhi ko au. Mou fiefia, mou fiemālie ʻo fiefia lahi ʻaupito, he lahi hoʻomou totongi ʻi he langi, he naʻe pehē ʻenau fakatangaʻi e kau palōfita naʻe muʻa ʻiate kimoutolu. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, ko e palōmesi mai pē ʻa Sīsū, ʻe fakatangaʻi pea fehinekinaʻi kitautolu koeʻuhi ko hono huafa. Pea naʻe hoko pē kiate au he uike ni, naʻe siʻi ʻave hoku hingoa, aleaʻi, konifelenisi ʻa e kau faifekau ke toʻo hoku lakanga. Koeʻuhi, ko ʻeku lea ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Fakafetaʻi. Naʻa ku fiefia pē au, pea naʻe toʻo ai, te u fiefia, tau fakamālō naʻa ku pē, te u ʻofa pē ki he siʻi kau faifekau, te u kei hūfia pē au kinautolu, ka naʻa nau loto lelei pē ke tuku hoku lakanga. Kae kehe, ʻoku tau tuʻu tautolu maʻa Sīsū, ko e fanga sipi he lotolotonga e fanga ulofi. Fanga ulofi, nau fanongo nautolu he polokalama ko eni pea nau fehiʻa, pea nau ʻita, pea nau lāunga. ʻOku pehē e fanga ulofi. Mātiu vahe 10 veesi 16, Tamai, te nau fakamaauʻi kimoutolu ʻe he ngaahi falelotu, ngaahi fakamaauʻanga fakasiasi, ʻao ʻo e kōvana mo e tuʻi, te nau taaʻi kimoutolu, kae ʻoua te mou hohaʻa he ʻomi ʻe he ʻEiki e meʻa ke ke leaʻaki. Kāinga, ko ʻeku aʻusia pē. Ke ke ʻilo pe naʻe anga fēfē ngaahi meʻa naʻa ku lea, ʻoku ʻikai ke u loko manatuʻi e ngaahi meʻa naʻa ku leaʻaki. Taukaveʻi siʻoku lakanga he ʻao ʻo e fakamaauʻanga, konifelenisi ʻa hotau siasi. Ka ʻoku ou tui ko e ʻEiki pē naʻa ne fai hono fakalea e ngaahi meʻa kotoa pē. Talamai ʻe Paula ʻia Filipai vahe 1, ko e ngaahi mamahi, ko ia pē, ko e ngaahi mamahi pē ko ē naʻa mau moʻua ai, ko ia pē ʻoku mou moʻua ai. Naʻe moʻua ai ʻa Sīsū, tau moʻua ai. Talamai ʻe Ngāue vahe 5, naʻe taaʻi kinautolu koeʻuhi ko ʻenau malangaʻaki e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e folofola. Ka naʻa nau ʻalu mo e fiefia ʻenau pehē, kuo lau kinautolu taau ke fakamamahiʻi koeʻuhi ko e kosipeli. Ko Paula ʻi 2 Kolinitō vahe 11, talamai ʻe Paula, kapau kuo pau ke u pōlepole, te u pōlepole pē hoku ngaahi vaivai. Koeʻuhi ko hono fakatangaʻi au pea pau, naʻe pau ia ke hola mei Tāmasikusi. Hono fakatangaʻi. 2 Kolinitō vahe 12, talamai, ʻoku ou fiefia pē hoku ngaahi vaivai, hoku faʻa pāʻusia, faʻa faingataʻaʻia, faʻa fakatangaʻi, faʻa ʻefituʻua, koeʻuhi ko Kalaisi, he ka u ka vaivai, kuo u toki mālohi. ʻEiki, mau kole kiate koe. Fakamonūʻia homau fonua ki he ngaahi monūʻia ko eni ʻo e tala e moʻunga. Fakamonūʻia e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono. Fakamālō atu e koloa folofola lelei kuo tō. Ko e fakakaveinga ia ʻo e senituli hono tolu e lotu ke mau vikivikiʻi e ʻEiki. Tāpuekina ʻEne ʻAfio. Tāpuekina Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou ke moʻui ai ʻo tō mafimafi ngaahi fakamonūʻia ko eni. ʻEiki Palēmia e fonua mo e Kapineti, ʻoange loto ʻapasia ke fai ʻenau ngāue. Hūfia ʻEiki ʻaloʻofa ki he Fale Alea ho lotu, fakaʻosiʻosi, tāpuekina ʻEiki Palesiteni, mo kinautolu kotoa pē ʻa e ko e ʻEiki kōmiti, ko e konifelenisi mo kimautolu. ʻEiki, tali muʻa siʻemau lotu ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mo e fale ni, ʻi he fakafaingamālie ʻetau polokalama ko eni. Manatuʻi pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau pē ko e makapuna, lau e folofola pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu, lau ke te ke ongoʻi ko e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai kiate koe. Talamonū ki he siʻi ngaahi kolo kotoa pē ʻoku nau fakafitefitaʻa koeʻuhi ko e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi he ʻaho ni. Kau ki he Kolomotuʻa, ʻoku ou talamonū kiate kimoutolu mo e fatongia ʻo e ʻaho ni, tauange ke mou fai fiefia hotau ngaahi fatongia, mou ʻinasi he kelesi ʻa e ʻOtua, fakaʻinasi ai kitautolu kotoa pē he Kolomotuʻa pea mo Maʻufanga ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.